Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na ma 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain la ilaha illa anta wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita memulakan kuliah maghrib malam ini ya, selepas kita menunaikan ibadat puasa Ramadan dan kita masih dalam suasana menyambut Hari Raya Idul Fitri ya. Diucapkan selamat Hari Raya kepada para jemaah, terutama ahli jawatan kuasa masjid ya, imam, timbalan pengurusi dan sahabat-sahabat yang dikasihi semua. InsyaAllah tajuk sorotan kuliah maghrib menyelamatkan diri dan insan tersayang, menyelamatkan bersama istighfar. Karena istighfar itulah penyelamat. Dalam Quran, kalau kita lihat ayat-ayat Quran nanti banyak ayatnya menyatakan istighfar itulah jalan selamat. Boleh kita lihat contohnya ayat dalam surah Al-Anfal ya. Surah Al-Anfal halaman 180. Halaman 180 ayat 33 di bawah sekali. Kita digalakkan pegang Quran ya. Kita digalakkan pegang Quran karena kita merujuk Al-Quran. Apa yang kita sebut kita rujuk kepada Al-Quran. Halaman 180 surah Al-Anfal ayat 33 di bawah. Boleh dibaca ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Shadaqallahul azim. Ayatnya pendek, tidak sampai 2 baris ya, 1 baris setengah saja. Apa maksud ayat ini? Allah tidak mungkin mengazab umat manusia kalau ajaran Rasul dilaksanakan dalam masyarakat itu. Itu satu. Yang kedua, Allah tidak mungkin mengazab mereka kalau mereka beristighfar. Istighfar cara nak selamat. Istighfar penyelamat. Allah berjanji di sini tidak mungkin Allah mengazab orang tu, tidak mungkin datang COVID-19 kalau mereka itu beristighfar, menginsafi kelemahan dirinya, kemudian meminta ampun, minta maaf kepada Allah. Inilah yang terdapat dalam Sayyidul Istighfar. Jadi kita baca Sayyidul Istighfar dengan ilmu ya, dengan ilmu. Dalam Sayyidul Istighfar ini ada 8 benda. Di belakang ada disebut. Ada 8 benda kandungan Sayyidul Istighfar. Pertama, kita mengakui Allah itu sebagai Rabb. Rububiyah namanya. Allah itu Rabb. Apa makna Rabb? Ada di depan nih, dulu juga sudah pernah dibincang ya. Rabb itu maknanya, tengok di sini. Halaman 1, termasuk makna Rabbi Ar-Rabb. Allah itu Al-Ilah, Tuhan. Allah itu Al-Malik, pemilik. Allah itu Sayyid, ketua. Allah itu pentadbir, kita diterbiah, dididik Allah. Allah itu pentadbir. Allah itu pencipta
kemaslahatan ya, pencipta kemaslahatan, al-muslih. Pentadbir tadi al-mudabbir. Allah itu mengatur segala kejadian. COVID-19 Allah yang mengaturnya. Al-mutasarrif namanya. Al-jabir, yang menutupi kekurangan dan kelemahan. Al-ma'bud, Tuhan yang disembah, yang menyempurnakan segala urusan. Al-mutammim, pemberi nikmat. Al-mun'im, penjaga. Al-qayyim, inilah makna Rabb. Bila kita sebut Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, apa makna Rabbi? Maknanya inilah di sini. Jadi bila kita baca penghulu istighfar, kita kena faham maknanya. Jangan baca saja tapi tak faham. Rabbi maknanya lebih 10. Ini diambil pada tafsir Imam Qurtubi, ada rujukan di bawah tu, tafsir At-Tabari, tafsir Ibnu Katsir, tafsir Ibnu Juzai, dan kamus Tajul Arus dan Mu'jam Al-Wasit. Ini rujukannya ya. Jadi begitulah solusi nak selamat, kaedah nak selamat, banyakkan istighfar, terutama sayyidul istighfar. Patutnya ada agenda di rumah istighfar dengan keluarga, istighfar dengan anak istri. Sama ada di pagi hari, sebaiknya di pagi hari. Ini amalan pagi petang nih. Pada dasarnya sayyidul istighfar ini amalan pagi petang, ataupun bila-bila masa saja, tapi basically ini amalan pagi petang. Kita lihatlah ya, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, ya Allah, dikaulah Rabbi, tiada ilah selainmu. Bila kita sebut Rabbi, maknanya kita mempercayai, meyakini rububiyah namanya, sifat Allah sebagai Rabb. Kemudian kita lihat bagian keduanya, khalaqtani wa ana abduk. Saya ini makhluk ciptaanmu, saya juga hambamu ya Allah. Nah, bila kita sebut, kita mengingat Allah itu Khalik, kita ini makhluk ciptaan Allah. Allah itu ma'bud, Tuhan yang disembah. Kita itu abd, kita itu hamba abdi. Kita itu hamba abdi, patutnya karena akur kepada Allah. Hamba abdi ya, ana abduk, hamba abdi, patutnya karena akur. Itu maka kita dipanggil ke rumahnya 5 kali sehari semalam. Kalau orang itu memang yakin akan statusnya sebagai seorang hamba abdi, tidak mungkin dia tak datang. Kenapa dia tak datang? Dia lupa, ataupun dia tak tahu, ataupun dia tahu tapi dia lengah dan lalai. Itu maka kita membarui keyakinan kita semasa membaca sayyidul istighfar, khalaqtani wa ana abduk, engkaulah Khalik, saya ini makhluk ciptaanmu, saya ini juga hamba abdi. Di sini sudah 2 status ya. Pertama makhluk ciptaan, yang kedua hamba abdi. Lalu sesudahnya, wa ana ala ahdika wa'dika mastata'. Ini membaharui janji setia dengan Allah. Wa ana ala ahdik, saya ini terikat dengan janji setia terhadapmu sebatas kemampuanku. Kita wajib membaharui janji dengan Allah. Bila kita sholat, bila kita bertahiyat, bila kita mendengar azan, menjawab azan, itu semuanya membaharui janji. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu membaharui janji dengan Allah. Maka kita di sini dalam sayyidul istighfar kita sebut wa ana ala ahdika wa wa'dik. Meyakini janji setia. Ini boleh dibaca berulang kali ya. Kalau kita baca dengan serius, tengok arah catatan tuh, arah catatan kita boleh baca berulang kali. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'.
Kemudian poin berikutnya, kita mengaku banyak dosa. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Aku memohon perlindunganmu dari kejahatan yang kulakukan. Kita ini banyak dosa. Kalau orang itu ingat dosanya dan selalu menyesali dosanya, bagus ya. Yang susahnya tak ingat dosa dan hari-hari menambah dosa, itu susah. Itu orang yang dipermainkan iblis. Orang yang dipermainkan iblis, orang yang dipermainkan iblis, dia tak ingat dosanya. Dia ingat oke aja. Nah, tengok ayat dalam surah Az-Zukhruf ya. Tengok ayat dalam surah Az-Zukhruf halaman 492 ayat 37. Ini orang yang dipermainkan iblis. Boleh lihat ya, halaman 492 ayat 37. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa innahum la yasuddunahum 'anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah menjelaskan di sini orang itu dilalaikan, disesatkan, dipesongkan oleh iblis. Dan dia merasa oke. Tak melihat kekurangannya, kelemahannya, tak melihat dosanya. Di sini kita diingatkan supaya kita mengingat dosa. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Aku berlindung dari dosa yang kubuat. Sepatutnya ya, lepas Ramadan di bulan Syawal, sepatutnya motivasi itu meningkat, keimanan bertambah, keyakinan semakin kuat sepatutnya. Karena kita sebulan penuh beribadat, sebulan sembahyang fardu, sembahyang sunat, sembahyang tarawih, qiyamul lail, sembahyang witir, baca Quran, sebulan. Lepas sebulan, kalau tidak berubah, berarti puasanya bermasalah. Bermasalah. Itu maka kita di sini mengaku ya, mengiktiraf, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Aku memohon perlindunganmu dari kejahatan yang kulakukan. Kemudian poin yang sesudahnya, abu'u laka bi ni'matika alai. Daku menyadari nikmat anugerahmu ke atasku. Hari-hari kita dapat nikmat. Kesehatan, nikmat tenaga, nikmat panca indera, nikmat organ-organ dalaman yang membuat kita boleh hidup dengan selesa, nikmat akal, nikmat ilmu, nikmat iman, nikmat alam ini, nikmat bumi, nikmat langit, nikmat oksigen, nikmat hujan, nikmat negara yang aman tentram, nikmat negara yang selamat. Tidak terhitung nikmat itu. Kita katakan di sini, abu'u laka bi ni'matika alaihi. Daku menyadari nikmatmu ke atasku ya Allah. Subhanallah. Khutbah Jumat kemarin ya, kalau disimak semula khutbah Jumat yang lepas nih, 2 hari yang lalu atau 3 hari yang lalu, ayat pertama yang disorot dalam khutbah Jumat ayat surah At-Takatsur. Semaklah khutbah Jumat, tengok surah At-Takatsur ya. Tengok surah At-Takatsur, Al-Hakumut Takatsur, halaman 600 di bawah sekali, ayat 8. Buka khutbah Jumat yang last ini, di sana ada disebut ayat nomor 8 surah At-Takatsur. Pembukaan khutbah Jumat mengemukakan ayat ini apa bunyinya? Tsumma la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im.
thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Kamu nanti pasti ditanya tentang nikmat yang kamu terima. Berapa nikmat satu hari akan ditanya. Nikmat kaki, nikmat tangan. Subhanallah. Kemudian kaki dan tangan ini nanti di hari kemudian bercakap dan bersaksi. Tengok halaman 444 triple 4. Tangan akan bercakap, kaki akan bersaksi. Subhanallah. Surah Yasin itu ya, ayat 65. Ayat 65 surah Yasin. Ya tah kalau ada Quran senang ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ayat 65. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Saat kita menghadap Allah nanti mulut dikunci. Karena dalam mulut ada lidah. Lidah boleh main-main. Lidah tak bertulang kata orang Melayu. Dia boleh cakap sesuka hatinya. Wa tukallimuna aydihim. Tangan bercakap. Ya Allah, tangan nih susah nak pegang Quran. Kata tangan tuh nanti. Yang lain dipegangnya, Quran tak pegang. Di masjid pun tak pegang Quran. Ya ilahi. Apalagi balik rumah. Subhanallah. Tengok sini ya. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada hari pembalasan nanti, ini cerita hari kiamat nih. Cerita hari kiamat. Mulutnya dikunci, tangan bercakap. Tentang driving, kata tangan nih kalau nak ke masjid banyak halangannya. Kalau menghadiri panggilan jamuan manusia, kemana-mana dia pergi. Undangan manusia dipenuhi. Undangan Allah, Allahu Akbar. Allah mengundang. Ndak mau tangan ni drive ke masjid. Subhanallah. Tangan akan bercakap. Wa tashhadu arjuluhum. Kaki bersaksi. Kaki. Dalam surah lain ya. Dalam surah lain mata, telinga juga. Dalam surah Fussilat. Tengok sini. Mata bercakap, telinga bercakap, kulit badan bercakap. Subhanallah. Tengok ya, halaman berapa? Halaman 478, 479. Tengok surah Fussilat ayat 20 di bawah. Halaman 478 di bawah sekali ya, ayat nomor 20. Sambungannya di sebelah. Ayat 479, halaman 21, ayat 21. Ayat 20 sama 21. Apa di sini peringatan Allah? Hatta iza ma ja'uha. Bila mereka sudah sampai di hari kiamat, syahida alaihim sam'uhum, telinga bersaksi, wa absaruhum, mata bersaksi. Kata mata ini tengok Quran berair pedih, tengok skrin berjam-jam.
Screen damit, Quran besar. Ya ilahi, screen kecil, Quran besar. Yang besar tak boleh lihat. Sam'uhum, pendengaran. Pendengaran, nak dengar Quran susah, nak dengar tazkirah ceramah susah. Wa absaruhum, mata juga. Wa juluduhum, malah kulit badannya juga. Kulit badan bercakap. Aneh ya. Ini akan terjadi, pasti berlaku. Maka dalam ayat yang dalam khutbah Jumat kemarin, summa la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Kamu akan ditanya tentang nikmat. Tentang nikmat mata ditanya, nikmat telinga ditanya, nikmat tangan, nikmat kaki, semuanya akan ditanya. Ayat 21 halaman 479, Tuhan punya badan, bila kulitnya bercakap, Tuhan punya badan marah sama kulit. Tengok di sini. Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Tuhan punya badan bercakap sama kulitnya, kulit, kenapa dilaporkan semuanya? Apa kata kulit? Qalu antakanallah. Allah suruh bercakap. Bayangkan ya, anggota badan yang sebagai nikmat penting diberikan Allah, yang disorot dalam khutbah Jumat, nanti akan bercakap. Antakanallah, Allah yang suruh bercakap. Allazi antaka kulla syai'. Allah tu boleh menjadikan apa saja bercakap. Wa huwa khalaqakum awwala marrah wa ilaihi turja'un. Allah juga yang menciptakan kamu dan kamu akan kembali kepada Allah. Subhanallah. Itulah ya, bila kita sebut Abu ulaka bi ni'matika alayya, daku menyadari nikmat yang kau berikan ke atasku ya Allah. Banyak nikmat yang kau berikan, kadang-kadang lupa ya Allah mensyukurinya. Wa abu bi zambi, saya ini masih berbuat dosa dengan nikmat tadi ya Allah. Baru faghfirli, ampunlah dosaku ya Allah. Faghfirli. Kalau kita lihat arah catatannya tuh, ini boleh dibaca berulang kali. Faghfirli, faghfirli, faghfirli. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Engkau jugalah yang menghapuskan dosa ya Allah. Tidak ada yang lain. Inilah secara ringkasnya ulasan sedikit tentang Sayyidul Istighfar. Kemudian di belakang ini juga ada ini amalan orang-orang saleh nih. Kalau kita berlaku cantik sekali istighfar ini 18 dalam 1. Ini menyeluruh ya, menyeluruh. Nah, Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim itu boleh dibaca 3 kali, 5 kali, 7 kali, terpulang lah ya. 10 kali, 20 kali. Astaghfirullah innallaha ghafurur rahim min kulli dzambin azim wa min kulli ma'siyatin saghiran wa kabira zahiran wa batina awwalan wa akhiran qawlan wa fi'la ta'atan wa ibadatan 'amdan wa khata'a sirran wa jahra ya Allah ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghafur ya Rahim ya Ghaffar ya Alim. Amin amin amin. Astaghfirullahalazim li wa li ahli wa li ashabi wa lil muslimin. Terjemahnya ada di bawah. Kita minta Allah mampukan dosa kita secara umum, termasuk dosa besar, segala kemaksiatan, maksiat kecil dan besar, dosa zahir dan batin, dosa awal dan akhir, dosa perkataan, perbuatan, dosa ketaatan kita yang cuai, amal ibadat kita yang tak sempurna,
dosa yang dibuat dengan sengaja, yang tak sengaja, dosa yang tersembunyi, dosa yang terang-terangan. Kita minta keampunan untuk diri, untuk keluarga, sahabat andai, dan umat Islam. Bila orang itu beristighfar, minta ampun kepada Allah, bila Allah mengampunkan dosa orang itu, nanti anggota badan tidak bersaksi lagi. Bila kita menghadap Allah, kalau orang itu belum diampun dosanya, tangan bercakap, kaki bersaksi, semuanya komplain. Tapi kalau sudah bertaubat betul-betul, dah bertaubat, dah beristighfar, anggota badan tidak lagi bercakap, tidak lagi bercakap, tidak lagi komplain. Dia yang jadi saksi nanti. Di samping anggota badan, buku lagi ya, kita ada buku. Kita ini 24 jam buat buku, menulis buku. Nanti bila keluar dari kubur, dari kemudian bawa buku menghadap Allah. Bawa buku. Buku akan dicek. Buku akan disemak. Hidup ini buat buku. Bila orang itu bertaubat, case-nya dipadam. Bukunya bersih. Tengok ayat dalam surah Furqan ya. Ada janji Allah dalam surah Furqan, orang yang sudah bertaubat, catatan dosanya dalam buku catatan amal, dosa itu akan dipadam dan diisi dengan pahala dan amal saleh. Subhanallah. Ayat 70 surah Al-Furqan halaman 366. Halaman 366. Tengok di sini. Illa man taba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا وللمسلمين. Illa man taba. Orang itu kalau sudah bertaubat kepada Allah, wa amana wa amila amalan salihah, dia beriman, beramal saleh, faulaika yubaddilu sayyi'atihim hasanat. Catatan dosa yang banyak tadi akan dipadam dan akan digantikan pahala di sana. Subhanallah. Itulah hebatnya Allah ya. Allah tu Ghafur, Allah tu Rahim. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Subhanallah. Jadi jadikanlah amalan ini amalan kita bersama keluarga untuk menyelamatkan ahli keluarga dari bahaya dosa yang dibuat, sama ada dosa yang dari awal, dosa yang akhir, dosa yang besar, dosa yang kecil, dosa perkataan, perbuatan, dosa tentang amal ibadat kita yang tak sempurna, mungkin syarat rukunnya tidak sempurna, ataupun dosa apa-apa kelemahan amal ibadat kita minta ampun kepada Allah dengan membaca istighfar ni. Mudah-mudahan Allah melayan kita ya. Mudah-mudahan kita bacalah sama-sama Sayyidul Istighfar ni sama-sama serentak ya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Di sini ada cerita arah halaman 1 tuh paragraf kedua dari bawah. Ada cerita orang alim meninggal dunia. Orang alim meninggal dunia,
lalu ada di antara jemaah yang masih hidup berjumpa dengan orang alim tadi, berjumpa dalam mimpi. Biasanya mimpi jumpa orang alim ni, orang saleh jumpa dengan orang alim, biasanya mimpi itu selalunya boleh dijadikan hujah ya, alasan hukum. Ada orang ulama besar meninggal dunia, lalu ada orang saleh jumpa dalam mimpi, maka terjadilah dialog berikut. Apa katanya? Bagaimana nasib Tuhan di sisi Allah? Artinya apa kabar di alam barzakh sana? Jawab ulama tadi, Allah mengampuni dosaku semuanya. Manusia ini masalahnya dosa ya. Orang yang hidup masalahnya dosa, orang yang mati masalahnya dosa. Bila ditanya orang yang meninggal tadi, jawabannya Allah ampun semua dosaku. Lalu orang yang saleh tadi bertanya, apa rahasianya dan apa nasihat Tuhan untuk kami? Rahasianya katanya, banyakkan membaca doa sayyidul istighfar. Banyakkan membaca doa ini. Allahumma anta rabbi ini baca pagi petang, baca lepas sembahyang fardu, baca dan dihayati ya. Bukan tidak dihayati. Maka di sini ada keazaman di sini ya. Kita buat azam di sini. Saya sebagai pencinta surga berjanji dan berazam menjadikan penghulu istighfar jadi amalan dan doa harian saya, istri dan ahli keluarga tersayang, supaya kehidupan kami lebih bermakna dengan menerapkan sunnah dan ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita kena berazam. Kita kena berazam. Kemudian ini juga kita bacalah paling kurang sekali sehari ya, Astaghfirullahalazim sampai kepada li wali ahli wali ashabi walil muslimin. Mudah-mudahan Allah mendengar doa dan istighfar kita ya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa ardina warda'na ya karim. Na'udzu biridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ahli baitina wa lil muslimina wal muslimat wa lil mu'minina bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Taqabbalallahu minna minkum.